Tõtlada. Oi, pille. Kõik lendavad, siis me lendamegi sisse. Lendame sisse. Ma lendan pommiga kõige ees. Tavai, see on roheline või, kes mina? Don't freeze. Ära mine siin. I died it. I am very good at this game. See on see pagana Spudermani map, no. Spidermani map, mis asja? Jaa, mis asja? Mis asja? Siin saad igal poolt ronida. See on mul, mis on nimega juhtus. Ah, see või? Miks see katki on? Ma näitan. Ta on su pea kohal. Jaa, ei mul näed. Jah. Hea töö. Meisse töö. Aaaaah! Mis värv on, mis värv? See on lilla. Shanks. Viimane on Glockiga... Ära ole lilla, see on. Aa, siis. Ma ütlesin, et ma vaatan läderit, muist läheb alla seal. Tää! Boing, boing. Boing, boing, boing. Vale pool! Ja täidet. I did it. Tuleb alla. Tere. Assista. Jah. Rahu, rahu kas. Nüüd saab osta lihtsalt kõike, mida soovib. Mida sa soovid ainult? Minu osta lendamiseks. Lendama IV-s. Ma tahaksin osta... IV on see tagas. Aga SMG, aga siin ei ole. Kasper, show us the road. Give me the money. Hallo miikid. Kelle nimi on MVP? Fuck it. Ei tea, vaata pilti. Ma saan aru, et me lendame sinna taha. Jesus. Ma sain ka alus aru, siis ma veel selle sinine läheb. Ma juba tulen tagasi. Vaata see toll on Kaspar hoopis. Vaat siis. Mini flashes. Kõik lend. Riti tard. Kurat, siin on nii palju omas, ma ei saa midagi lasta. Kurat! Te kate, et sniper. Tarvan on nii tüütu. Oi, plea. See läks üli asja. Ta blendis seinaga sisse. Kappa sinust vett enam ei kuulub. No tavai siis. Me lähme sinna kuradi... Lendame B-side'ile, A-side'ile. B-side'ile. A-side'ile. A-side'ile, lendame A-side'ile. Lähme siit lahedest tunnelist A-side'ile. Oh, see on Lenin nägu ju. Kus? Lenin nägu. Aa, keraamika. Lase. Usso vana. Stalin, Lenin. No B-s. Vladimir. A-s. Okei. Jõp. Lenin has been executed. Lenin head. Leningrad. Ma jää meelega plantiksin. Üks on redeli peal. Kumma? Mingi redeli peal. Rongi otsas. Ma aitasin siit. Ma tean. Ma tean. Ma tean. Ma siisti. Ah, saitsin. Ma viskan pommi teile. Pomm on saidil. Kuri ka taas. Blokkis mind sa. Kes seal rais blokkis? Fucking värld. Wasn't me. Tehke planti. Oota, mul lääga, mul lääga palju. Oi, plea. Siin. Viskasin sinna. Oh. Ai. Sorry. Ai. See on mingi ak. Ai, keegi tulistab mind. On connector. Kus on connector? Oota, ma sain MVP, ma sain MVP, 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 MVP. Ma sain nii hard. MVP, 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 MVP. Mini ward. Oh, kus? Oma raha! Osta Mac üle. Osta Mac 7, see on lahe. Osta Mac. Tasty. Sukka ma vaatan siin B-s kui need pushid. Mis mõte on A-sidel? Me jõuame alati ennem siia ja. Mis mõte on elad? Okei, neil on au. Läbi seina lendas mulle kuul peaaegu pihta. Aubbery on 35. Okei. Aga ta jumpscoutib seal. Tule ära vähemalt. Ei jumpscoutib, tere. Ei jumpscout. Aha, 19 elu, okei. Ja mida ma ütlesin? Dead. Vaad! Ta isem lenda peale. Lillast lihtsalt jooksis ära. 9 haap. Selja taga! Selja taga. Oota. Selja taga. 9 haap. Kohe tuleb 6!
Putrek. Oi, kas me võiks nii teamworki teha päriselt ja minna sinna terve tiimiga? Kohe tuleb seks. Kui nad pushivad meil selle teha, on nüüd oh my god, yes. Nad ei pushi, nad ei ole nii targa. Ma ei siidista kõik. Yes, kõik. Lähme aasse kõik koos. Lähme aasse ja mina istun alati sen nurga tagasi, väga lõbus koht. Mina... Väga lõbus. Yes. Ma lähen... Ma siis vaatan. Kappas kõik üle. I don't give a kappa. Va? Nägid, üks maas. Ja vaadake, sinine vaata seda auku! Kedas seda vähe ei läinud? Connectorid poolt ei lõdada. Üks on tunnel kahes. Ei, kollane ära ürita mitte auku. Ei, no seal oli vaenlane oll. Võtta auk pärast. Võtta pärast, võtta kui meil veen. Oota, ma boostin papa kiire pähe peale. Võtta auk, võtta auk. Või siis mitte. Mine ära! Ma olen liiga osa, ma saan mööda. Nüüd on... Selle see pihta nagu... Rassime B-saiti. Oi. Mis relva võtta, eks ole? Võtta pisoon. Võtsin. Furself. Furself, jah. Furri. Erandake sõnad üks tüüks. Jees, me saame aru. We are dead stupid. F-U-R-self. You are pretty stupid. Ah, shame. Perse, ma sihtsin ülesse! Don't sihtima ülesse! Lennake peale, davai, davai, terve tiim! Sünnitus! Arhoon, miks ta nii hea on võrreldes teistega? Mis asi see on? Mis asi see on? Näed. Nice. I shit my pants. Papa kiire, ta oli su all ja sa ei tulistanud talle. Ma üritsin, mul oli scout nii, et... Atreid! Atreid see häri. Ma tahtsin nagu... B jälle või? Kelle käes pomm on? Sniper oskab... Mulle meeldib väga palju rohkem. Lähme... Haa, nagu... Papa kiir... Mängi rohkem. See on siik autor. Oh, ma nägin ette. Heta aega. 64 elu mul... Ma sõin siit lähme. Mis sa teed? Siin on üks. Ma vaatasin minimappi, no kura! Kuid kas läheb? Ei lähe, surnud! Mis asja? Päriselt mul on 3 HP-d. Ei no ta võidab, ära mure. Peidalisse. Oo, Sam! Sam! What the fuck, Sam? Ma kõndisin ainult... Ma kõndisin taha poole ja siis ma hakkasin üles mine. Ah, hea. Oh, lähme seda kapa. Ma lähen jõksi. What the fuck, noh. Mingi kulmud, noh. Aitäh. Oota. Kõnin teile näkku, et siis oleks mõnus. Ei, siin on lahed. Oh, siin suitsu lendab ja kurat, see on minu koht, jah. Aha. Näe, Kaspar saab surma üksi. Kobi. Aga see oli kra... What the heck, kui hea ta on. Ta ei ole üldse, ta on saas tegelikult. Ta ei ole saasne. Ta ei ole saasne, aga see on saas. Cachet. Nee. Cachet-ne. Saas. Vähemalt ühe heidi järves jätkas. Ah jah, nüüd ma saad seda vaata. Ah, nice smoke. See oli nende oma. Ma tean. Tuli läderis. Ma tean küll, miks Arefan teistest nii palju parem. Ta on mänginud üle 1000 tunni. Seal on üks, seal on üks, seal on üks. Ta on M4. Jääda. Oh, milline shot, what?
Oh, Jacki läkkas update. Uu, lõpuks, siis ta ei karju enam emme. On ju oleks sada, see oleks päris hea. Teeme seusidega. Oh. Hea meele. Te teate küll minus, kui laske. Ajaloo kuulsad. Üks tuut proovis lasta, aga siis ta lasi mööda. Jaa, see oli mina. Ei, mulle. Aa. Mingi nurga taga oli siis lasi mööda, siin mängus. Okei. Täna päivel. See oli hea visu. Ura! No, midagi, jah. Nad tingid mind kohe muidugi, jah. Kohe kindlasti tingid mind. Ei, nad save, nad save'i või? They have a sail. Mis asja, aga ta lasi meid Kaspre? Siin anti. 24. Türa, 23. Kuue eluga, tapke ära. Connector. Lihtsalt ootas selle, tinkis mind. Lenda peale, posioon. Viis. Okei, ta on läinud. Kuus elu on läinud. Kui kus ta viimane? Ta on mingi fucking haste, mingi ninja või? Ta oli seal. Oh, juba rulema. Pomm on seal üleval ja see viimane oli IV juures. 15 HP, mis te teete mulle niimoodi? Ta oli seal, jah. Mhm. Nice! Neid on kõik, kena kakseid. Näe, tuli ära. Ma ei oska siht... One tapida. Mis see on? Vaata, see on Keiger Günder! Counter terrorism Keiger. Jah. Tunneb, et siin on palju vainlasi. Oota, ma teen nalja. Nalja. Okei, nalja. Ärge tehtud, et ma arvan siit. Vaata, ma tõmban pinni välja granaadilt, aga pomm ei plahvata. Oota, märksin ellu nüüd. Jõp. Vaata, ma tõmban pinni välja. Ma ei ole nii kiire. Ransam. Sa oled surnud. Ei, mul freeze. Bye. Tervis, küll on nii paskli. Freeze. Aa, pljaad. Miks sa hüppasid, jah? Sest mul oli granaad käes. Holy shit, kui kiire round see oli. Türa, mul freeze. Ei, sama siin on. Aia, the grenade'id was bad. Nii, oota, kui me raha on, meil on raha, jah. Nii, ma raiskasin aki ja siis granaadi ja siis kes tahab droppi ja... Kord tahab droppi? Lähme pesse jälle, jah. Lähme, ei, jah. Jälle. Noh, me läksime mingi millal. Ei, las ma streegin ees, las ma streegin ees. Las ma vaatan... Ütleme, bisoonid. Kellega ma või? Ma viskasin, et keegi võtaks. Okei. Ai, plea, 160 lag. Kuule, mul on... Eest papa kiire on surnud. Tõra, ma tegin silma harjutusi just. Ma tean, jah, nad tulevad just siis. No muidugi, jah. 76. Mina! 76. Ma siis spreisin kenasti pimedusse. Üks hit, näis. Oo, plead, mul on selline lag. Oh, kas ma nägin kedagi? Oota, ma korraks checkin, mis see on. Okei, let's do this with 5 more seconds. Oleks veel trüflit võtta. Trüflit? Aa, sellist trüflit. Go, trick jump. Jep. Toi keti plant ja võida ära meeles mäng. Pane selline... Mida sa teed mu silmad või? Nei, ma tean! Sama siin. Pomm on üleval, lenda peale. Lenda? On üleval nii kui nii kõik. Eluge. Ja sellise peide samane ikkagi nii. Ei, siis äkki. Aga sa ei jõua plantida. Hüppa alla! Kirjuta siit plant! Siias plantida? Jaa, nüüd äärde alla saab. See on selle jaoks, et need noblid, kes ei oska hüpata, et need saaks kõik plant. On ülevalt on juba. Hea smoke. Kus on? Võta. See on see, et ta vaatab sinne, siis ta on oh shit, ja siis ma näen siis. Sa tõesti ei näinud, et ta su jalge alt viskas smoogi siin? No ei. Isegi ma ei näinud seda oil. Et ma viskas... Ma kirjutasin valesti selle. Kelle? See me lähme kuhu. Me lähme CS-se. Oh my god, sa loed mu mõtteid. Ma tean. Stop reedime main. Oi, ai, sein. Ventilatsiooni toru. 1, 2, 3. Mõtsi kaua Eestis oled? 7 päivi. Nagu ta läinud. Okei, ma võtan siis pommi.
Aa, selja tagant ka vä? Iga pool. Ma pärast peabki vaatama seda. Iga kell. Aa, ma olen surnud vä? Äge. Peel rahul. Saveime. Ma juba ostsin. Sama minuut. Aga rantsis meile kõikidele relva osta ja mulle ei ole vaja. Saaksin. Jaa, ei tea. Näe, ma nii hullult ei saivin. Tulen pigem klopi. Ma tulen pigem ka. Tulge aasse minuga. Lähme aasse, see on hea mõte. Toi, saame teeme ära. Teeme ära. Nii et keegi ei võtnud pinna. Okei. Ma ostan siis veel ühe pinna. Ma olen Spuderman. Ära ole Spuder. Ta isegi vaata, what the fuck? Ta vaatas seda kõrval käiku. Kuidas? Kus? Sam, see oli suurelt näha, kuidas ta vaatas kõrval käiku, siis ta lasi mind maha. See on nagu sinu need miraaži lasud. Ma tean, jah. Üks hit. Siis see AC peaaegu. Kui me nüüd rushisime, siis meil oleks palju parem. Jah, ma tean. I donated weapons. Jah. I am good man. Osta, lähme... Rushime B-d, rushime B-d. Rushime B-d, tavai. Teil on üks E-gud. Esimene märter, kes on võtmas kuulis. Loomulikult, sa seda abiga kohe. Jeee, boom, trickshot. Üks rushib. Sa seda abiga kohe. Või siis vastu pidi. Aitäh. Sa pidid ju võtma kuulis esimene. Jaa, aga nagu ma ei tahtnud. Vaadake selle kohust rappu. Jah, ma olen juba siin. 986, lõpetage äravas! Mida? 996! Mis asja on? Seal on... Meil on kaks haapud. Teisel on üks. Seal on kaks ja teisel on üks. Roland, kus on nagu nõudiga? Ma läksin üles arvatest. Treeni sniper nesti. Ühe HP-ga. See on kahe HP-ga. Rõve lihtsalt. Oil, mille sa olid? Sniper nüüd on pinged. Mäkiga. On pinged põhjas. Kuta! Okei. Nende peale. Ma pean pommi võtma ka, keegi on siia visanud seal. See on mul või? Noh. Sina tegid seda? Jah. Kus on ühe ampeega? Jaa! Destroided. Tegin talle 19, nii et see on see. Meil on 2600. Aa, neid oli kolm elus. Kulutame kõik raha ära. Kulutame kõik raha ära. Okei, ma ostan siusi, ma ostan granaadi. Ma ostan tiikoi. Ära osta seus. Kulutame kõik raha ära. Keegi saab tiikoi. Ma oska. Okei, võin. Võtta. Väga. Väga. Let's go. Raja teele ole väga ettevaatlik. Ma näen juba inimesi. Okei siis. Miks? Kuidas pommi? Kurat, ma ju vaatasin minimappi ja mis iganes kõike. Hei, ta on alati olnud B-s ja nüüd ta tuli aast, kordi august välja. Jah, aga minu oma. Ühe lampel on kolm. Ma ei saa. Oh, mots, mul ei siin tunne, et see asja peab juhtuma. See oli lihtsalt... Sam, meil on see MG2 saab. Ma ei saagi enam. Never. Me oleme nii palju kaotanud ja mul skill lihtsalt pole niimoodi, et me ei saagi. Ma olen siin levelis lihtsalt olnud mingigi 3-50 kuud. Jah, noh, minul vahet pole, mis ränk on. Sip-map. Ta on kõik üle jäänud. Let's go! Lust on kõige ulemikiga. Office on kõige parem lihtsalt. Pees on ainult üks. Mina... Ei, ma räägin, me peame ise mappi tegema. Kaks läks juba. Ja teeme ise mappi, kus on... Teeme meie koolist... Sirge riine. See nii plees, ma juba vaatan seda. Teeme koolist mappi ja saame banned from school for lit. Jätke Eissamile, jätke Eissamile. Aha, okei, see ei ole reaalne. Türa, ma just võtsin relva maha. Sam häkib. Aa, tuli ära, ma tegin.
vastu. Aa, Sam, why didn't you do ace? Why? So sadness. Mini sadness, mini. Mini sadness. Raha 16 000. Kas sa maksaksid mulle raha, kui ma maksan sulle ära? Kui sa maksad mulle 1 euro, siis ma maksan sulle vastu 1 euro. Alright, gentlemen, this is it. Teal. Siis ütleks, et mulle ei ole rohkem. Ja siis ma võtan noa kaasa. Ma olen connector. Okei, siis ma võtan oma rusikat kaasa. Okei, siis sa hakkad rusikaga lööma, siis ma stabin su rusik. Sa ei oska stabida. Ma oskan. See võib olla A. See võib olla. Oh! Oh! Ma lähen siit, et anna hoia neid tegevused. Ma olen suurnud, ära hoia neid tegevused. Heiste nii tüütu. Miks oli XP? Ui, ui, ui! Ma ei taha seal üks jalga. Jaad jälle. Sama või, sama. Fuck this. Okei, see oli ka vastas. Oorek. Taided. Ja nüüd? Assassin, hüppa noaga. Hüppa pähe talle lihtsalt, muretab. Oo, invisible ghosts. Nüüd ta teab, kus sa oled. Yes. Droppi talle peale lihtsalt noagane. Taid. Mida? Shotgun. Kui polnud, see polnud armor. Siin just nuderdati ära. Save ime. Jah, ei, seda ei juhtu. Seda ei juhtu. Raja teleport ei juhtu. Okei, see... Ma ostan siis, kui esimene milli sekund on uuest roundist. Ja su sõnumid tuleb 2 sekundit kine. Kelle sinu? Käe sisse jäänud see ostmine lihtsalt. Jõp. Onju, ja siis sa nagu ostad ära kohe. Võis vajutad ennuppu. See on auk, see on see auk, järgi... Näe, ei vajuta kunagi emmi. Oh my god, jah, see on see auk. Tuleb sealt, tuleb sealt. Noh! Aaaa, perse! Sellepärast, neil on aukid. Aa, tal oli samas. Ajab närvi oli, jah? Nüüd meil raha nüüd on, aah, meil on 950 000 hit, mis ta jääb. Selu vappa kiire, lendu peale. Saane sisse. Bye! Not gonna happen. Assist ei tule. Ta ei olnud, et siit ei loppa. Assist ei tule. Save ime veel. Ei, ma ostan swag 7. Swag 7? Oot. Freeze, ma ei saa relva vastu. Näed seda või? XM. See andis mulle nime. Andis. Andis, see andis mulle nime. See, kus sa tapsid kaks inimest ära ja siis võtsid aki üles. Ma tapsin ühe ära. Aa, lausa ühe? Lausa ühe. Lausa. Lause. Ja nüüd on... Streamisid seda, jah. Sõna. Ta või tuleme. Mul oli nuga välja. Kena laul. Igalt poolt. Redelist tuli taasse, august tuli taasse. Väljas tuli taasse, ees tuli taasse. Kuda sa oled kiivan? Ära, nutta. Ma ei viisi vajad on. Oh my god, see ei ole. Oh! See on see shotgun team, oh! Oh! See on mime mulle üks hakkad. Ei, ma ei taha hakkad. Kes appi tahab? Kaks relu oli korraga ma lähen. Ma lähen lihtsalt autos ma ei kõik. Mina autos ma ei kõik. Kas on kõik teid ma? Nii, sit rong tra. Ära tee traks. Ära tee traks. Oh my god, see karjus mulle kõrva mingi. Jõu, sama. Tõem, kui USA lähed. USA lähed. Ma nüüd minema. Jooksen mappist välja. Bye. Kasti ära. Oh my god, saaks sima ära. Kui kust kurad? Kust kuradi kohas? Aa, hei, küll nüüd tooglis peale. Ühelt poolt lasid, teiselt poolt lasid. Hea töö, Ron. Bye. Ta perse. Ta on nii tüütu lihtsalt, Ron. Ma tean. Ei, see on rõve toogler. On küll, jah. Ma ei saa aru, et ta ei olnud mitte kuskil. Ja ma sain heedi. Rõve, et kaasu olid on kuskil siin. Oh! Heedi, või? Jõp. Ei, miks see nii aeglaselt trepist üles läks? Ma ei viitsi vaadata su imelike nalli. Ostame. Ah shit, mul pole cashi ja ma juba ostsin armorit. Get wrecked. Davai, kaitseme tiim. Ära osta veel. Kaitseme baasi.
Oll, võta us. Toi, ma võtan selle nurga. Okei, ma lähen... Ma otsiga näitame neile kohe, et... Pepo! Täna üks kuit on A-s. Ei, see heis! Ei, no, ta ei ole normaalne. Ei ole A! See on B! Ja C! Oh my god! What was that? Toru oli liiga pesk. Droppisid toru läbi keha ja siis... Jõp, kiit seda jah. See oli... T10. Persi, mitu nüüd tuleb? 7. Ja nüüd vahest läbi. Sest sa oled nägi. Ära ole. Niger manu. Positiivne ka tee. Jaa, vaata, ma olen teis parem. Jah, noh, teame kõik. Sorry, tegin nalja. Ma olen. Sorry, tegin nalja. Las ma vaatan, oh my god. Ei. See oli õudus unene. Tuleb mulle öö, see lüüdab ohoho! 3.19 kade, uuu! Meil sik lasu kohe poistu. No, mida on? Pää! Peaaegu. See on ronniks. Hakkin selle. Lasin teda. Ai, Ivy. Nice. Kes vaatab, Ivy? Keegi. Ei, pers! Jääle, ma lasin. Mida sa siin Ivy? Ivy. Teab sa siin Ivy? Ma ka mitte. Tahate näha siis... Seal, kus pois on Ivy on. Oota, oota, ma nägin teda, ma nägin teda. Ma oskan küll erimiks muretsega. Nägid seda? Paka, lihtsalt! Ei, kaks korraga! Kaks korraga, see on mõlemal pool. Palun save ime seda. Mida see tähendab, Kasper? Sa ei osta nüüd. Mida sa tähendab? Ma on päitsega siis. Kukk off. Millega saab palju kille? Ei saagi. Ma sest ei osta midagi. Ei noh, ei noh, XM. Uuu, raja teele positiivne kaade. On jah, mis on nii see on? Welcome to Klaben. Kaben Klaben. Kaben Klaben. Ma kuulen sämme. Tulevad A side'ile. Läbi redeli. Ai jälle päris see headshot, muidugi. Kas see sukses saab läbi või? Rassin peale. Oppi! Rassin peale. Ma ei osta kunagi enam oppi endale, ma ei osta kunagi enam oppi endale. Ma olen surnud. Terve salve täpselt. Oh, great round, great round. Vähemme save'is, mis sa kõige teha. Kõva save. Raha on ikka mul. Kes see laivi tõi? Tünne! Nii hilja, mida sa asja? Ah noh, ta ütles, et ta tuleb hilja, aga ma ei usu, et ta mangima hakkab. Äkki hakkab. Tuleb otse magama. Otse magama, jah. Oppa, me isegi võime ära selle. Vaataks, et seda päev. Kapamist on vähe elus, jah. Seal veel, seal oli kapamist. Lilla abua! Jääda üks on üks... Aa, ma saan tuksest välja päriselt. Kas ma saan naife kerja või? Noh. Ei saanud. Ei saanud. Rain, seal on pead. Rain, lase päid. Läbi seina. Nuga, nuga, nuga! Üks on seal snaipri ruumis endid, et arvata vist. Landib, landib, Kaspar, tappa ära, tappa ära, tappa ära, tappa ära, tappa ära. Oo, Kaspar, see selja taga oli keegi. Oli. No ei tehki defuse. No mine! Midagi on tõlu. Nice. Defuse! What the fuck? Ah, seal. Kui ma defuseite saan, jah. Papa kiir ei otsi. Ah, Rain saaks ace'i saan peaga. Ei. Mis asja ma sain, on 3 killi. See on 4 killi. Ei, ma sain 3. See neljast tuli, ma tegin ka 3. Ma sain 3. Kes taab aupi? Mina. Kes taab aupi? Okei. Maa. Rdu. Võta aupi. Võta aupi.
Mina saan auki. Aa, teen. Tava, ma nüüd peatan nende rünnaku. Ära peata. Aa, ei usu või? Ei tea. Uu, mõnud on saeglastamine. Niklas, oled mulle ees, las ma blokin nende tulek. Läheb, läheb. Kiiremin. Läheb, läheb. Okei, nad on liiga kiired minu jaoks. Tubli oll. Tegid ära. Kõit lihtsalt poltis mu eest läbi. Redel, redel. Jah. Aarus Moin, mis sa sellest arvad, eks ole? Mis sa tegid? Lasid kedagi või? Oh my god, aah. Nine. Ma vajan A sabi. Taaskin viisin ka, super. Kede? Aah! Raja! Mul on kaks Molotovi. Molotovi või? Heidi või? Jääda. Oll, kümme kindlasti. Ja ma ütlesin, ma peatan. Jõp. Jah, Oll peatab. Kui sa tahad minust, ma tegin kaks killi. Ma tegin ka kaks killi. Oll peatab. Ma defusesin pommi ja tegin kaks killi. Moor. See lasi taupiga mööda. Tõtte, et SMG-d ei ole long range. SMG-d ei ole long range'iks mõeldud. Uuu, mul on nii hea skoor. See on väga hea skoor. Parem kui neil isegi. Oh my fucking god. Palju sa ei ole siia? Mida vittu? Okei. Kaspar, kui sul on üks elu, siis on kõik hästi. Kaspar, mitte elu sul on, ma tahan teada. Oh, nad on seal. Nad ei tea, et Ronn on seal. Aha, see haseda mingi togas. Kappa, palju sa ei ole siia? Ma tegid talle 78 või? Vaata, vaatame, nii pläel on 61 elu. Seal on. Ai! Sam! Nägid seda? Seal on viimane. Skin sul on. See on Stixoil, vaata seda! Mis see viimane? See on luukered. Ah, see on luukered. Mis condition see on mingi battle happen? Võib olla. Teie spawnis hoopis. Jääda. Oli, see on sinule. Papa kiir, palun ära team killi kogu aeg. Saadki ammu mingi. Boom. Ma siin kui kiivad kiit isegi. Kahju sinust. Suured tänud. Siis kui defuse vaja läheb, et siis kooliga Oll enni. Defuse ära. Kall Oll for Ghost Booster. Jah. Oh, mis nüüd jutus? See on siit kõik liiga suur korraks hiirest lahti lased, sest keerleb. Ei, ära lase ikka midagi lahti. Ärge ette jalutage. Ma kuulen samme! Jaa. Jääda. Ja siis ma olen perses. Sa ei näe mind või? Tule eest ära perse küll. Sam, kuulsid, et keegi tulistas shotguniga. Jaa, kuulsin. Sinu juures. Ma olen mõtta veel. 63! Kaks tükke neid ronn seal. Ja no on persis. Sa just rushisid sisse või? Jah. Okei, ma olen B's nüüd. Ei ole kedagi. Ah, seal on. Kuhu? Ah, jääda ronn. Fasad on siin. Ei ole hea töö, sest need värdjad on A's. On päriselt või? Jop. Pomm on B's. Nad on B's? Kui sa vist meie kohta väärida teenud, Pedro. Hihihi! Arva ära. Trotsatsed selja taga oled! Aa, sinna see läheb. Jää. What the fuck? Oh. Come on. Üks versus null. Oh my god. Tere! Why? Why? Miks sa seal passid? Ooooooi. Ära minu. Perse, koera. Vägistame ära. Ma otsin vale asja, las ma ostan nüüd laupi, kes tahab veel relva. Näe, saim sulle M4. Shanks, Shanks, ma vahe võtan selle. Nüüd ma olen vaene, sest ma ei ostanud õiget relva. Anna käsi käim nii kui mu käsi käim. No, täpselt, noh. See on automaatne ostmine, ma ei saa seda otsin. Vanna trade! Nad ei oski inglis keelt. Nad on full... Ja nii panin ma ju...
Dragon. Mm-hmm. This big the Ruski. Ruski ja bljad. No mind pommitada seal kohas trennud. Keegi. Ma ei saa kahte auku vaadata. Miks sa ei saa oli? See on nii lihtne ju. Aa, okei, okay, üks A's hoopis. Ja kolm B's. Nice. Tulista nolli vaad. Kus on roll? A's, nurgas, peidus. Kardan. Kas seal on keegi? Ei tea, ei julge. We are coming to save you. Private oil. Hoo! Perse, ma just ostsin selle hopi! Ära mures, ma olen võtan tagasi selle. Oli seal... Nad on teine auk, nad on teine auk. Mida? 360 sai sulle pihta. Oota, oli, kus sa oled? Saad sa taga või? See on auk, see ju seos. Sain, jah? Sain. Võtte megakraate. Sam, tahad M4? Kombinanti, mul on tunne, et see... Okei, ei, ma mõtlesin lihtsalt, et siin maas oli auk. Sam, tule minuga. Ma tulen, ma usaldan siin mõts. Okei, välja naas. Miskan siin alla smoke'i. Oppa. Ärge ette jõu. Hero! Vaad seda, vaad seda. 3, 2, 1. All tided. Jah, seal oli üks. Hea rõh. Epic splash. Mõts oli isegi hea, kui ma ei juna. Aa, okei, null hiti, jah. Aa, ta on 70 AP. Okei. Võimas kaotus. See oli hea pro mõts. See oli hea mäng, aga me kaotasime kahjuks. No, mis ikka. Mikko skoopi läks! Või sa vajutad seda nuppu? Ah, see ei olegi D-rank, kolmas kaotas on. D-ranki saate kaua võib. Uskumatu, kolm tükki kaotas. Ta rank upi, türa. Lähme lolli. Idina. Sest CS on liiga raske su jaoks. CS on nii tüütult raske mäng, no. At least you get me ARGLs. Ma ei ole mingi MG taseks. Kolmava master. Kolmava master. Falsion, kas see? Ma olen nagu Andre. Ah, ma lisan. Aga mul freezes hetkel. Ära freeze. Cess veel on. Aaaa, oldu. Ma ei tea, mul oli näe. Tünnile. Update on, jah. Kas sa tahad hostida meid? Ma võin teil Skype'i hostida, kui tahate. Et sa vabalt võin. Ma ei Skype'i hoian arvuti lahti, nii ma ei pole olla. Kõik lendavad, siis me lendamegi sisse. Las piigi nees, las piigi. Ai, plea, seda kus. Oda, oda, kas. Preisin kenasti pimedus. Ma lisan Rasmuset, kui kõnne. Prepare Uranus. Näe, Rasmus oli hea etendus. Ooo, tuli isegi normaalne. Peaaegu normaalne. Rasmus, oli hea etendus. Oli hea etendus või? Oli labasid nagu. Ma saan aru nendest, kes ütlevad, et see oli laban, aga mida sa ootad ojalt ja võrnale? No täpselt, noh. See ongi nende stiil. Täpselt. Ei, kaks korraga. Need kohad olid väga head. Kaks korraga, see on mõlemal pool. Kui mõtsitab tagasi, mõtsitaks kõnest ära hetkel, okei. Siis ma pean oma lolli downloadima, siis te mängite, ma hostin teie kõnet lihtsalt. Nii mõtsad tagasi, jah. Kunt strike. Kas Olli lõpetab kõne ära? Olli is nowhere to be found.